Well an ka nyuka gire agoyo agoyo marac. Jami acel. Nyo romo kelo ki telo ito acibo kany owoto inamo kede. Eyo, eh, en tye ka kenyo. Waromo cako ki capat apar mo kong. Eh, wek okel. Eh, kel apar kong. Kwan capat apar kong. So, Okay, mar yamo. Yes. Yeah, an ajoli in i Lakwet TV ki nino ma tye-ni kono an ladit di Ben dok to atye kedwu ni rit kun tye-ni pe dok tye gin mo mapat ki boko lok. Wabiboko lok ki dano acel ma kilwongo nyinge ni Ozele. Ozele kono ngene pi tyen lok ango? Apwoyo tutwal. Yes. Ci wadonyo i kom lok. Nyi wan wangeyo ni Ozele. Ento Ozele ni kom nying kikome kece nying mo mapat me Ozele tye. Yes. Well, an uh, wun weng dano ma woko kenyo mo tye nenowa kobedi live. An nyinga kilwongo ni Ozele the champion. Okay. Ozele the champion obedo nying kwon, nying poisa ma ywek kwede dong loyo i Uganda kabisa. An Nying nyinga me kikome, make. yes, eno nying me poisa kwon. Kom nyinga kikome kilwongo ni Eh. Jefferson Owei. Mm. Eh, yeah, en an en. Okay. Yes. Apwoyo. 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 So, uh, in ko ka ni kom lok ia ki kwe. Well, an Mm. myero akwano ni an te Acholi. Okay. Yes, an Acholi me volunteer kany. Eh, yeah. Awuno ngeyo ni latin lapil wi kaka Acholi lama me poisa. Latuku madit. Latuku madit. A player is a player. Ber tutwal. Yeah. Now, ka dong watye ka loko lok ma kama eni, an angeyo ni ka dong iwaco in lapoisa, eh? Nongo olo to ka ma wan watye iye ni watye i kabedo mo ma wan eh, nyinge bene gwok romo bedo ni peke, ento wan wakoro akora ni bar nyuka, ka ma pol kare dano make iye. Dong in ma gwoko nyo itye kunu ma gwoko nyo luot ma megi tye dano ma nongo tye ka konyo dano i lok me transport calo boda boda, tim ber ka odok gang muyeng pe dok icak waco ni gwok oa bot dako mukene pien ni cam ma kicamo kaka eni laco romo yeng wa diki ento nongo bene pe dok ocamo kwonni mono eni lokke peke lok anyiki mo bene peke tye dako mo tye kaka eni ka lweny kede tye iye en obino ilweny kede ento gamo mere macene pe bed dok ki lok mo ni miti tye iye ci dong wek kong watugi donyo atitir pien ingeyo gine ka dong waboko bene lok kama eni jami mukene myero obed te donyo iye. Ya mego, in itye nining? Apwoyo do. Nyeri no ka wan obot iboko lok no myero kong jami mukene obed te oyunga kany. Hallelujah. Eyo, amen. Ci dong ka waromo cako, kong waromo cakone ka di. Pe itim lworo lworo dano eni weng. Waromo cakone ka di. Well an ka nyuka gire agoyo agoyo marac. En ka kenyo aye dong kong kicak ka di pien ni kiromo kelo kit gi jug mo nongo gingagi ni in iwoto igoyo ni nongo bene pe gengo medone ki dong capat ki dong kong kadi ka in ingeyo kit itimo kwede eyo. So wacakke ni. Atamo ni pe amito alii cwiny jo ma tye woko kenyo pien wun ma woko myero anyutwu talent anga ma an abedo. Kikome, kikome. Leb mono wai anyutwu who I am. Kikome. So an aneno wai ni mego ocako ki jagi acel. Ka pe neno marac odi be obedo iye. Mego, jagi acel. Jagi acel. Nyo romo kelo ki telo ito acibo kany owoto namo kede. Eyo, eh, en tye ka kenyo. En ba dok aneno wai tam maber ni wi radio. Eyo. Eyo. So mego in mere yab mere dogi wek obed kenyo. Mega mere en kikopo acel nongo owoto namo bene ka omite ka en obedo amiya miti an bene awoto na awoto imedine ko. Romo tyelo kore. Pien ingeyo kiwaco gine luko keto cwiny. Ci be cawa keken ka ineno ka lawoti tye ka tic maber. In bene imedde ka kenyo. Yes. So, uh, in ma gwoke tye woko ka kenyo, uh, Ozele, kit ma in iwinyo kwede, en latuko man kono pe dok tuko mo mapat, en tuko i kit me cam bene maber tutwal. Ma tye ni olo to wan wabibedo ki kit tuko ma en dong nongo wawoto boko lok en bene nongo tye ka tuko i kine ka kenyo. Eyo. So eni mere mega mere kikopo acel-li kong awoti kong neno ka kite ni in in iwek nywaro zele ba. Jag. Eh, mego, mego, ibipoto penyo, kela jag. An kikopo eni kikopo pa lutino Kikopo-li matino. eni ni weko dog ozele bedo waco awaca li. Aneno. Eyo. Eya. Kel mere kom gino kikome. Ah. Wek okel eni, Okay. gilwongo ni mini jag. Mini jag Eya, mini eni. jag. Konyo gero namo lakite Eyo. mo. Ayela pe. So, uh, no dine bene tye we. Eh. In ket ya, kere kere wan otye kany ka tuko. Yes. So, uh, cok cok ka aneno in um, i social media, aneno uh, lok me lok me koko ma megi moni obedo tye ma in ibedo ka kok bot dano myero ka twere kikony in pien ni idonyo i peko moni kenyo onongo ngo kikome mutimme pien pol dano pe an tye dano ma tye i UK en ocwalla lok eno-ni ci pe aneno aniang maber pien ocwalla ci dong an apenye awaci ni tyen lokke ni ngo ci en wacca ni en bene pe eniang maber. So onongo tye ki bik ni gwok an atye ki ngec madwong, ci dok bene onongo ape ki ngec. Ci dong gine en onongo timme nining kikome? Well, uh, gin eni otimme kuman, ceng, ceng, ceng cabit mukato ca-ni, ma Acholi gubedo ki tuko ki West Nile Province, ci an aye abedo ka miyo mural i Arua dong loyo ma pe wek ngat mo keken ma woko obol in i yo mo keken ni en aye miyo mural dong oloyo Zele champion. Waromo cako ki capat apar mo kong. Eh, wek okel. Eh, kel apar kong. So, Eh, eh, eh. Yes, champion on champion. Eh? Yeah. Eh. Yes. So ka kit ma ineno kwede kakany, uh, dano ni bene tye madwong. Dano mukene tye gubedo wa cok i nge kamera kuca ma nongo kun nongo uh, gin bene gitye i yub acel eni me uh, neno kit lok me uh, pongo igi ngeyo en En wot eni bene pe yot tutwal ca mukene gwok ibedo ka longe ki pikipiki ma nen gi nga gini eni ci nongo olo to pire tek ni bene ka dong cawane oromo ka man olo to ngo in ibino bene ci ibedo ka ma kama eni en omiyo iwinyo dano tye ka lok madwong yes so eni man ma mega dong ok ket wek bene an bene ka ka aryemo zele bene kong. Ayelo pe ka miyo donyo academy donyo. Eyo, capat tye i gale do. Atye neno bene tye agale. Kel capat, kel apar mo kong. Mono en mo pud lacakke. Eyo. Eh, ka koni waneno lokke. Eyo. Ci um, i miyo mural ma pe dong tuko tuko i rwom ma lamal. Mm. Ineno mural-li Mm. ma an alyero bar kikome. Mm. Wan okwanyo karewa me miyo murele dyeceng oloo i Arua. Ma ka ngat ocito oneno i YouTube program mubedo atima Arua, obineno vidio na iye. Namba acel ocako ki an bene, mural boosting, an abedo namba acel. Watinge ki kenyo otyeno cawa me tuko wacito i Arua Hills. An aye bene abedo ka doro wi dano pien an Arua, an adongo Arua, angeyo Arua. So acito kunu wawoto ki dano, dano bene owoto i ngeya lumuku. Wacito kunu wanongo i dog gate, anongo Olanya Gilbert, MP ma amworo-ni. Ci ada, mo anongo Olanya Gilbert, anongo tye ka tele gire ki jo me dog gate. I ada obedo atele pi lok ada. Jo-ni, jo me FUFA ni, wan omiyo wacule alip apar. Caden gire tye dano weng mucito kunu. Alip apar omiyo wan acule, wan jo ma a i Gulu kany. Aya, ineno jo ma ibino loko mingo ni Mazini ko ngo gini, en jo ma kunu lukwar. Gibino donyo alip abic. Ento i kom eni bene doki, jo ma gitye ka coyo receipt, ko gilwongo ni ticket. Jo lak gipe bene kenyo, distance bedo wai ngo? Distance lak bedo wai a ki kany me cito wek wai ngo? Wai Cina Bel kuca. Myero ia ki kany icit iyeny ticket wai Cina Bel iculo kunu ngo? Ciling adi? Alip apar. Pien in a Acholi. Yes. Acholi mapar. Medo bedo 11. Eh. So ka a i kunu, dok idugo, nongo gimi gimiyi tiket mo, olo olo, ah, tiket eni ka gimini, myero iting idugi dok i dog gate. Oh, eh, ano, eh, tye los. Ye nong koni. Eh, okay. Imedo we. Ano, eh, Eh. Tye loc madit. Dok en ano, apokapoka. Apokapoka do madit be. Ci nene gin ba bino luwa. Ci ozele. Ne bino wek aneni gang. Acito. Wiye ma remo ni adwoko. A wiye ma remo ni adwoko. Eh, timo ber. Ulanya gin ba luwa. Mi jal. An aloko ki joni. Ka jo onongo gukwero ni wudony i cawa-ni, ci dong nge ni eni wan pe giromo lanyo wan acwali kumeno. Ingeyo, olanya Gilbert ki latela mo acel anongo cung wiye-o. Ka imoni mo jo Amur dong aniang ni jo Amur maro lanyo Gilbert pien ni en maro lok i media media. Ket ka mo ma keto dano i peko. En en bino piya kenyo mina 120. Agamo bene ni agwok ki boys. Alip miya acel ki pyeraryo. Pyeraryo omiya cash. Wacito acita ki joni i dog gate kuca ni wamero boys weng. Wacito Biangi ki Lakidi. An aye agolo ot, an aye bene leading strike enoni. Ah, wek ong, wek ong, wek ong. Olanya Gilbert omiyi cene alip miya acel ki pyeraryo Ah. ni icituk ki kabiyo. En meno. Pien ni en bene otemo jot me kwaro. Caden tye dano ma wor kwedgi weng. Pa Lubanga pa pwoli. En wacako celo joni ki lagot blok mogo madongo dongo mo kenyo. En tamo mo amuko bene dog fence ka moni ki agacano. Ento inge eni twan adot madit mada. Angeyo. Ento dong kimako an agwenyeo. An loko lawes na ilwongo obino mo oromo kome ki lakiti maber. Wacako dongo blow wa kede inget bac. Bul pa nyeri bedo wa i kic nyo lutino pe juke ijuko man myero okegi kanyo nyo ogudi kanyo wanga ineno ka ineno cwaka moni weko injury me cam yelo manok ento aketo ki cam Ero ero mere pe obigengo pien eni pud mere me cakone. Aye wun namo kede.